Tuni-in ah Pasian in ah hun manpha hong pia kikin ama thute pulak thei ding damna i ngah manin ah hun hoih hong pia biak Topa Pasian min i phat hi. Topa in minthanna pahtawina tang ta hen. Tuni-in ah i gen nop thu in ah ahih leh thawhkikna thu tawh kisai hi ding hi. Thawhkikna cih ciangin Lai Siangtho sungah thawhkikna thumal Lai Siangtho 21 vei bang Lai Siangtho in ah na gen a, tua ahih man tuni-in ah hih thawhkikna tawh kisai in ah theihcian nadingin thu li in ah gen nuam hi hang. A masa in ah hih thawhkikna tawh kisai in ah i sim ding Lai Siangtho ahih leh Korin masa a lian 15, a neu 17. First Corinth chapter 15 verse 17. Khrist a thokik lo hi leh na upna uh a mawkna ahi hi. Mawhna khelhna sungah a om lai na hi uh hi. Khrist thokik lo hi leh na upna uh a mawkna ahi hi. Khrist thokik lo hi leh eite upna in a mawkna ahi hi. Tua ahih manin ah piangthak hi in piangthak lo hi leng zong sih khit ciangin thawhkikna thu, mi a sih ciangin ah hong thokik teitei ding ahi cih pen i Lai Siangtho in hi. Tua ahih manin hih tawh kisai in ah tuni-in ah hih thawhkikna i gen tak ciangin ah sermon dan pian in sangin ah seminar dan pian a Lai Siangtho munte banban ah sim ciatciat in ah i gen nuam a. Hih thawhkikna kici mi khat, the resurrection of death, sihna pan a thawhkikna ahi a. Hih thawhkiknate ah a masa in ah i Lai Siangtho in sawltak Paul in ah thawhkikna thu om lo leh eite upna in, note upna in a mawkna ahi hi, ci hi. Tua ahih manin ah ganhingte pen a sih ciangin a si mang in ah, vasate bangte, a hiang mihingte pen bel i sih ciangin ah thokik ngeingei ding a kisia hi cih tuni-in ah a masa in Lai Siangtho in ah hong gen hi. Tua ahih manin thawhkiknate lakah thawhkikna kici nam li om a, nam khatna Jesu Khrist thawhkikna, hih pen thawhkikna masa in ah a na gen hi Lai Siangtho siamten. Hih tawh kisai in ah Lai Siangtho sim nadingin ah Korin masa, First Korin bung 15, tang 20na ah bang na gen hiam cih leh, tu-in Khrist in misite lakah a gah masa bel suak a, sihna pan a thokik zo hi. Tu-in Khrist in ah misi tengteng lakah a gah masa bel suak a, sihna panin ah thokik zo hi. Tua ahih manin ah sihna i kici, ahih kei leh thawhkikna a kici nam lite lakah i gen ding lakah Jesu Khrist thawhkikna pen a masa penpen, misite lakah a thokik masa penpen Jesu Khrist hi ci-in ah i Lai Siangtho in ah Korin masa lian 15, a neu 20na ah, Korin bung 15 tang 20na ah hong gen hi. Tua ahih manin ah hih Khrist thawhkikna pen, Khrist sihna le thawhkikna pen ei a dingin ah, ei Khristiante a dingin ah bang hong ngahsak hiam cih leh, ei zong Jesu Khrist tawh i sih khop leh amah tawh nungta khawm takpi ding hi hang ci-in Lai Siangtho sungah na gen hi. Tua ahih manin hih tawh kisai in ah i theih nadingin ah thupi mahmah Jesu sihna le thawhkikna eite a dingin ah hih bangin Lai Siangtho in na gen a, Rom bung 6 tang 6, tang 4, tang 5, tang 4. Rom a lian 6, a neu 6, neu 5, a neu 4na ah, khelhna tawh kipawl pumpi a kisuksiat nading ahi zongin, eite in mawhna sila a i om nawn loh nading ahi zongin, eite pum lui in amah tawh singlamteh tungah sihna a thuak khawm zo hi cih i thei hi. Eite pumpi lui pen amah tawh singlamteh tungah sihna thuak khawm zo hi. Amah tawh si khawm zo hi. Amah tawh singlamteh tawh kikilh khawm zo hi cih i thei hi ci. Verse 5 ah, bang hang hiam na cih leh, ama sihna lim lai-in amah tawh eite pum khat, sa khat i suah takpi leh, Topa thawhkikna lim zong lai-in pum khat sa khat i suak hi. Halleluiah. Amah tawh i sih khop takpi leh, ama sihna ah i sih leh, ama thawhkik bangin ah amah tawh pumkhat suakin i thokik ding hi ci hi. Tua ahih manin Jesu Khrist i taksa deihnate, i lunggulhnate, singlamteh tungah, cross tungah Jesu tawh si khawm hi. Tua ciangin ah tua a si khop bek hi lo in ah Jesu Khrist tawh kivui khawm hi. Verse 4 ah, tua ahih ciangin sihna ah baptaina in Jesu tawh i kivui khawm hi. Khristian pa vangliatna tawh sihna pan hong thawhkik mah bangin eite in zong hinna thak i zuih theih nading ahi hi. Halleluiah. Hinna thak i zuih theih nadingin Jesu tawh si khawm, tua ciang Jesu tawh kivui khawm. Tua banga Jesu tawh si khawm a i kivui khawm leh amah tawh tho khawm in ah hinna thak ngah ding hi ci. Tulai Khristian tampi ki-om a, Jesu tawh sihna a si khawm lo, Jesu tawh kivuina kivui khawm lo mi tampi ki-om hi. Tua ahih manin si khawm lo in kivui khawm lo ahih manin ah nuntakna thak i hinkhua, i nuntakna mite in Jesu Khrist a muh nading nuntakna thak pen ei a om lo hi. Tua ahih manin Second Korin lian 5 neu 17, Second Korin bung 5 tang 17 na, Khrist sunga mi in mi thak a suak a, a lui nate khia thak a piang to hi ci. Halleluiah. Tua ahih manin tua mi thak hong suah theih nadingin ah mi lui khempeuh pen Jesu Khrist tawh a sih khop kul a, Jesu Khrist tawh hong kivui khop tak ciangin ah tua banga Jesu tawh si khawm a, amah tawh kivui khawm mite hinkhua nuntakna sungah Jesu thawhkik bangin ah hinna thak a nuntakna kizang thei hi. Halleluiah. Tua ahih manin tuni in ah Topa deihna banga gamta lo mi khat, ut ut a gamta mi khat, ut ut a dawn mi khat, ut ut a tep mi khat, ahih kei leh ut ut a mi tawh kisual a kitawng a gilo mi khat, mi Jesu Khrist hong neih tak ciangin ah Jesu tawh si khawm takpi a, Jesu tawh kivui khawm a, a hinkhua nuntakna Jesu tawh si khawm kivui khawm leh amah tawh tho khawm a, ama thawhna ah tho khawm ahih manin tua bang mite pen nuntakna thak hong nei ta hi. Tua man tuni in sanggam u le nau, nu le pate, tuni in kingaihsun ni. Jesu Khrist tawh na si khawm na hia? Jesu Khrist tawh na taksa deihnate kivui khawm na hia? Jesu Khrist tawh na tho khawm na hia? Tuni in amah tawh si khawm a, kivui khawm a, na thawhkik takpi le bel na nuntakna sungah Khrist mizia, Khrist nuntakna hong kilang ding a, mite in, ei, hih nu hih pa pen bel Jesu mi taktak hi ei, Jesu sun ei, Jesu tawh kibang ei, ci-in ah hong mu thei ding hi. Tua ahih manin ah tuni in i khut a i khelhnate, khelhna bawlnopnate Jesu tawh kikilh khawm a, i khe a Pasian deihna bang a i kalsuannate Jesu khe tawh kikilh khawm a, i lungtang gitlohnate Jesu a lungtang kidawt kham bang kidawt kham hi-in ah, i khua a ngaihsutnate khempeuh a sian nading le gitlohnate sukmang nading ah ling lukhu Jesu a kikhuksak bangin, tua Jesu sihna, Jesu thuakna, Jesu kivuina na kivui khop le bel a nuntakna pen mite muhna hong lamdang ding a, Jesu mizia nangma hinkhua ah kilang ding hi. Tua ahih manin hih thawhkikna i cih, sihkhopna i cih pen Khristian nuntakna sungah thupi mahmah hi. Tua ahih manin ah na sih a, Jesu tawh na sihkhop le ama thawhkikna zong thokik ngei ding ci-in ah na nuntakna sungah Jesu hinkhua, Jesu nuntakna, thawhkikna nunna, thawhkik nuntakna na ngah mite in hong mu thei ding hi. Tua dingin Topa'n thupha hong pia hen. Hih pen Jesu Khrist sihna le a thawhkikna ah ei Khristiante zong sikhawm in amah tawh thokhawm hi cih tuni-in ah thakin i Lai Siangtho in hong gen a i pom theih dingin Topa'n thupha hong pia hen. A nihna thawhkikna pen Jesu Khrist a thawhkik ciangin ah hong thawhkik in hante kihong in ah mi siangthote honpi khat hong thawhpih hi ci-in ah i Lai Siangtho in ah a na gen hi. Tua pen bang sungah om hiam i cih ciangin ah, Mate, Matthai a ci zong om in ah, Mate a ci zong om in ah, a lian bung 27, bung 27, tang 51 pan, a lian 27, a neu 51 pan a simsuk tak ciangin, tua laitakin Pasian biakna innpi dalna puan a tunglam pan a nuai lam dongin phel nih kisuah hi. Halleluiah. Zinling a suangpite zong kitam hi. Hante kihong a, a sisa mi siangthote luang tampi hong thokik uh a, a thawhkik khit ciangin han sung pan a paikhia uh a, khua siangtho ah a lut uh a, mi tampi mai-ah a kilang uh hi. Halleluiah. Amah a thawhkik tak ciangin ah kidalna puan kiphel khap in ah, amah a kidalna suangpite tam kham in ah, zinte nasia takin ling in ah, mi siangtho tampi khat Jesu Khrist in thawhpih hi ci. Tua tawh kisai in ah Peter, First Peter a lian 3 a neu 18 pan 20. First Peter chapter 3 verse 18 to 20 ah zong i Lai Siangtho in ah na gen hi. Tua ahih manin ah hih tawh kisai in ah hih mi siangthote a thawhpihte kua hi ding hiam ci in ah Lai Siangtho siam tampi takin buaipih mahmah hi. Ahi zongin ah Lai Siangtho siamte laka Matthew Henry Study Bible na en leu cin tua lai a man hi ci gen hi. Hih a thawhkikna ah mi siangthote pen thuciam lui-a Kanaan gam a lut khit uh ciang ua mi siangtho piangthak a Jesu a um mite, Kanaan gam a kivui mite, Kanaan leitang a kivui mite hi kha ding hi ci-in ah gen aw lo mi. Tua ciangin ah thuciam lui-a martar Jesu Khrist hanga, Jesu Khrist min hanga kamsang a site kha zong kha ding a ci pawl lo mi in ah. Tua ciangin ah thuciam lui sunga le thuciam thak sunga, Old Testament, New Testament ah Johan te, tua ciang Zechariah te, Pasian mizat Simon te, tua banga mi siangthote bang zong hi kha ding hi ci-in ah a gen pawl lo hi. Bang teng hi leh hih lai-a mite pen tungah kei Jesu Khrist ka hi hi, note hong tankhia ka hi, note tungah gupkhiatna thu tang hong kilat nadinga Calvary Cross a hong tanpa ka hi hi, hong gumkhiapa, tanglai-a na genpa uh ka hi ci-in ah mi siangthote lakah sihna khua, tua gupkhiatna hotdamna thu gospel va gen in ah, tua a thawhkik ciang mi siangtho khat thawhpih hi ci-in ah Lai Siangtho siam a gente a gen zong om hi. Tua ahih man bang teng hi leh hih pen i Lai Siangtho in ah thawhkikna nihna hi ci-in ah na gen hi. Tua ciang thumna, thawhkikna thumna pen Jesu Khrist hong pai ciangin ah Johan, Gospel John chapter 5 verse 28. Johan a lian 5 a neu 28na sim kei ding hi. Hih thu theih nadingin ah, hih thu lamdang sa kei un. Bang hang hiam na cih uh leh han sunga om mite khempeuh in ama aw za uh a, a hong pusuak hun hong tung ding hi. Han sunga mite khempeuh in ama aw za ding uh a, hong pusuak ding uh hi. Ci-in ah a paisa mi siangthote, Jesu Khrist a sih khit cianga mi siangtho kivui piangthakte, tua piangthakte zong gen nuam hi. Thawhkikna thumna a tho dingte pen. Tua hi tawh kisai in ah i Lai Siangtho mun dang khat ah Thessalonica chapter 4 verse 13 to 18 ah zong limtakin i Lai Siangtho in ah na gen hi. Thessalonica masa, First Thessalonians ah na gen in ah, i Lai Siangtho mah sim leng nu ta. Thessalonica bung 4 tang 13 panin ah simsuk ngiatngiat leng ah, ute naute aw, muanna nei lo midangte dah bang un note in na dah loh nadingun a si mite thu thei loin na om ding uh ka deih kei hi. Jesu in sihna a sih khit ciangin a thawhkik eite in i up leh, tua bangin Jesu sungah a si mite zong amah tawh Pasian in a khakhawm ding hi. Halleluiah. Jesu Khrist pen sihna pan a thawhkik up leh amah tawh, amah um a si mite zong amah tawh thokiksak khawm ding hi. Topa thupiak kholhna bangin kote in note kiangah kong gen uh thu in, Topa hong kumsuk dongin nungta in a om lai eite in a si mite mai-ah a omna ngah ding i hi peuhmah kei hi. Bang hang hiam na cih uh leh Topa mah in kikona tawh, vantungmi mangpa kikona tawh, Pasian pengkul tumna tawh vantung pan hong kumsukin Khrih sungah a sisa mite a hong tho masa ding uh hi. Tua khit ciangin a nungta om lai eite in van kim lai-ah Topa dawn dingin tua mite tawh mei tungah puakna i ngah mah bangin Topa tawh i omkhawm tawntung ding hi. Tua ahih ciangin hih thute tawh note khat le khat na kihehnem un. Halleluiah. Tua pengkul hong gin tak ciangin ah, Topa in a pengkul hong mut tak ciang, a si mite pen a khate un phong kik ding in ah hong tho masa ding a, dam lai a om mite zong thakhat thu in kikhel in ah Topa tawh van kim lai-ah mangkhawm dingin om ding hi ci. Halleluiah. Tua ahih man tunin piangthak Pasian tate pen i sih ciangin ah mawk manthan ding, mawk beimang ding hi lo in ah, thokik a Pasian kiang a suan, Pasian gam ah tung ding a, tuni a Jesu Khrist in ah a hinna tawh hong tatkhiat nang le kei hi hang. Telsiam dingin Topa in thupha hong pia hen. Tua ahih manin pu pate in ah hih thu na thei lo ahih manin ah, a sih khit ciangin mangthang ding, gammang ding, beimang ding sa in ah, koi lai sawl bang na hi hiam, hong ciah kik hen ci-in ah, kha sam, kha bang kisam pawl bang om hi. Hi lo hi. Tunin a si mite a kha hong tho masa ding a, pengkul gin tak ciangin ah a dam a om laite zong amau suah khat khel ding a, Paradis mun Pasian kiangah puaktohna ngah ding hi hang. Topa in minthanna pahtawinate tang tawntung ta hen. Tunin nang si lecin koi lai na suan diam? Jesu Khrist tawh sel khawmin om diam? Tunin ah hih thawhkik nihna, thawhkik thumna thu thei leng deih pah i sa hi. A lina, thawhkik mawhsakna thuak dingin thokik ding uh hi, ci. Johan i tawh kisai in ah, First Gospel John chapter 5, verse 29. Sim kik ding hi hang. Gospel John a lian 5, 29na ah, a pha a gamtate nuntakna ngah dingin hong thokik ding uh a, a sia a gamtate in thukhenna thuak dingin hong thokik ding uh hi. A pha a gamtate nuntakna ngah dingin hong thokik ding uh a, a sia a gamtate pen thukhenna thuak dingin hong thokik ding uh hi. I Lai Siangtho in ci hi. Tua ahih manin tunin ah hih thawhkikna pen thawhkikna nunung hi. Vaihawmna mai-a ding dingin ah thokik ding cihna hi. Tua hi in ah hih tawh kisai in ah Kilakna bung 20 tang 13, 14na ah kician takin Lai Siangtho in ah na gen kik hi. Kilakna, Revelation, Mangmuhna, a lian 20, bung 20, tang 13 le 14na sim ding hi hang. Tua laitakin tuipi in a sunga om mite, misite a puak hi. Sihna le sihna gam in a sungah a om mite, misite a puak uh a, mi khempeuh in a gamtatna bangin thukhenna a tuak uh hi. Sihna le sihna gam meilipi sungah kiasuk hi. Tua meili in nihna sihna ahi hi. Nuntakna laibu sungah a min om lo mi khempeuh tua meilipi sungah kikhiasuk hi. Pasian kiang pana kisel theih nading lampi om lo hi. Tui a kiate tui in puak ding a, sing a kiate sing in puak ding a, sihna le sihna gam in tua mi pen hong puak ding a, hih pen piangthak lote thawhkikna, thawhkikna nunung hong hi ta hi. Hih lai-ah nuntakna laibupi sungah a min hong kiphen ding a, hih min kiphen a min om lo tengteng theihsa hong kiphen ding a, tua ciang nihna sihna, lake of fire, meipualpi sungah kiasuk ding uh hi ci hi. Hih thukhenna ahih kei leh hih thawhkikna pen a nunung pen mawhsakna thukhenna thuak ding a tho dingte hi. Hell sungah mite, ahih kei leh a si mite hong tho in ah a tawntung gawtmun zuan dingin ah hong tho ding uh hi. Tua ahih manin hih last a, a nunung pen thawhkikna lina a thokik ding mite pen ahih leh piangthak lo khempeuh thawhkikna hi. Tua ahih manin khatvei gen kik leng ah, thawhkik masa pen Jesu Khrist thawhkikna hi a, hih pen bel an pau zong kici hi. Tua ahih manin tunin Jesu thawhkikna le ama sihna ah na si a, ama kivuina ah na kivui a, na taksa deihna lungsim teng vuikhia, ama sihna si a, ahih leh amah tawh thokik khawm nuntakna, na nuntakna zang thei ding cina. Thawhkikna thumna pel loin Topa pengkul tung ci ciangin ah nang zong Pasian mai na kha lengto ding hi. Halleluiah, Topa minthanna tang ta hen. Thawhkikna nihna pen ahih leh Jesu si a, a sih ni-in ah suangpite kitam in ah zinte hong ling in ah tua ni-in ah mi siangtho honkhat han sung pan hong thoto hi. Dena i gensa mah bang Old Testament a thu um mite, Johan tan a thu um mi tengteng pen amaute Jesu thawhkik tak ciangin ah Jesu in thawhpih hi ci-in ah Lai Siangtho siam a gen, ten gen hi. Tua ahih man thawhkikna thumna pen Pasian tate Jesu Khrist hong pai a pengkul hong mut ni tak ciangin ah a si a kivui mite, piangthaksa kivui mite pen a kha hong pai kik in ah a khate uh in ah a luang hong khel hong tho ding a, hong thawh tak ciangin ah piangthaksa a si nai lote thakhat thu in kikhel in ah tuate tawh puakto khawmna ngah in ah van Jerusalem khuathak ah Pasian tawh a mang khawm ding hi hang. Hih thawhkikna li ni a thokik dingte pen ahih leh thawhkikna khatna zong tho lo, nihna zong, thumna tan a zong tho lo in ah a last ah min om lote, amaute pen bel hong thokik ding uh a, Pasian mai-ah, Pasian thukhenna mai-ah hong ding ding uh a, a min om lo ahih manin ah tawntung a gawtna meilipi sungah kikhul ding uh hi. Tuni-in ute naute, eite si leng a mangcip ding kei hi. Dena i cih mah bangin ah thawhkikna om lo leh eite upna in ah sawltak pahmawkna hi cih mah bangin nang le kei si ding hang a thokik ding hi hang. Tuni-in ah nang koi lai thokik ding na hiam? Thawhkikna thumna thokik ding maw? Thawhkikna lina thokik ding? Tuni-in ah kingaihsun in. Tua hi-in ah tuni-in ah Jesu Khrist tawh si khawm a, Jesu Khrist tawh taksa deihnate kivui khawm a, Jesu deihna banga hing ding nuntakna zang a a kiciam mite le Jesu tawh hong pai kik ciang thawhkikna thumna ah Jesu tawh tho khawm ding hi hang. Halleluiah. Tua ahih manin ah hih thawhkik masa, first resurrection, Jesu tawh si khawm a, kivui khawm a, thawhkik kei le bel thawhkikna thumna Jesu hong pai ciangin ah na nuntakna pen tho nawn lo ding a, thawhkikna lina, fourth resurrection ah thokik pan ding hi teh. Tua pen tawntung meilipi zotna hi ta ding hi. Tua ahih manin ute naute, hehpihna hun hong om lai-in i nuntaknate kiphuahpha in ah Jesu tawh si khawm ni, Jesu tawh kivui khawm ni, ama deihna banga nungta dingin ah i nuntakna khentat ni. Tua bang hi lehang pengkul hong tum kitum a, thawhkikna thumna pengkul hong kitum tak ciangin ah Jesu tawh mang khawm in ah vangamah New Jerusalem ah nuamsa ding hi hang. Tua dingin tuni-in ah nang le kei thakin kingaihsun in ah i gamtat ziate Jesu tawh ka si khawm hiam? Jesu tawh ka kivui khawm hiam? Ka taksa deihnate ka vui khawm hiam? Ama deihna bang ka nungta hiam cih ei le ei kingaihsun in ah thawhkikna lina ah, thawhkikna thumna ah thokik dingin ah, tua Jesu tawh hinkhua thak a zang dingin ah i kizawn hi. Tuni-in thawhkikna tawh kisai gente a telsiam dingin ah nang le kei Jesu tawh si khawm a, kivui khawm a, tho khawm a, thawhkikna thumna ah amah hong pai ciang a amah nguak a, ama kiang tung thei dingin mimal mal i zakna tungtawnin Topa'n thupha pia hen. Halleluiah.